南流山、南流山。ご乗車ありがとうございます。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。Please stand clear of the closing doors. 南流山、南流山。ご乗車ありがとうございます。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。Please stand clear of the closing doors.